Hello, tunia hi Kuki channel a nabonuvin lim nahi kit uvin. Tunia isei diu ahi ahile, hiche tobanga hiche laiya design hi namu diu ahin, news ho vel ahilou ahile, magazine ho vel navet na ahile, hiche ho tobang namu ding ahi. News ti chu newspaper ho na. Newspaper ho vel ana vet le chun hiche tobanga hi text wrap kibol ho namu ding ahin. Hiche tobanga chu nabol nom ahile, hiche iti kibol a, ipi option kimanga kibol ham ti chu ihin sei diu ahin, hiche thil imacha hilou hel ahivanga apoi a poimo ahin. Hiche tobang chu hiche vang hi bol thei ahi, hiche software hi kasei ma banga chu all in one type ahin, nadei ahile nabol thei ahi. Aban le hiche va image hi ve le chun, hiche pen hi ken hitia kakhin a jongle, kakhin nana ho kikhin, kikah jeng chu a words ho natoh hah lou chu ve tan. Chu ho na le. Kakhin na lang langa hi a words jong kikhin doh jeng ahi. Hiche tobang chu iti bol ding ham ti ihin sei diu ahin, aban le hiche photo hi ken kaga edit thu ahin, a background ka remove ahin, hiche hi nahet lou ahile, phat masa lang peh a, na Photoshop ma jong chu kana sei tan, hiche vang chu nabol thei ahin, ahinla Photoshop ma nanunglut nom lou ahile, hiche va hi, hiche Illustrator software mangcha a jong hi a background iti suhmang ding ham ti jong chu jing le in sei diu ahin, hiche chu ana hethem u hitin, tunia i class ding u chu ana pan tau hite. Hiche na dinga hi landscape ma kibol talou ahin tunia hi, hiche words ho hi ken ka type sa ho kan paste a hiche laiya hi, hitia hi nangho het thei dinga chu kaga suhdim meimei ahin, itiham khat na abul a thah pat nu te nati ahile, hiche va file a cheu hitin, hiche laiya kona cheu hitin, aban le hiche va landscape pa i select talou diu, hiche pa portrait pa i select diu, aban le hiche va okay nameh ding ahi. Nameh teng le hiche tobanga hung kihong ding ahin, hiche tobanga hung kihon teng le, hiche laiya hi ken words ka type sa ho khat aumin, hiche copy na ga bol u hitin, nangin nanop mai le nana ki type thei ahi na, ahinla ken tunia hi ki type hen lang le, words atam jeh a chu sot ding ahi jeh a chu, type lou a copy bol thou tin, copy bol jou teng le hiche minimize ana bol u hitin, hiche va hi nanop mai le khatvei bou nameh a, hitia jong hi nangin a paste jeng thei ahin, ahinla hitia i paste teng u le, hiche langa apolanga hung potdoh ahi na, apolanga hung apotdoh jeh a chu hiche tobanga chu akidoi poi, hitia hi i bol tho diu ahi, tua hi option chom khat na i bol diu ahi, hiche ga delete nu hitin, text select ngen lang, text na select jou teng le, iti nadei ham, hoilai ti hop dinga nadei ham, hiche chu nangin na select ding, hitia i select u hitin, hitia na select jou teng le, tua hi a words chu paste i bol diu ahi. Na i koi teng u le, tua hi ve le chun, apolanga potdoh um talou chu, asunga um den ta. Ahivanga chu, a words atam jeh a chu, hiche laiya ho, aninga ho ga ve leu chun, namu thei diu ahin, nahet thei na ding uvin hiche lai ga zoom hitin. Hiche ho hitia i zoom ahile, hiche laiya pen a ho asan khat aumin. Hiche asan khat aum teng le, ipi kiseina ahi iti tauva, adang jong aum nalai. Na, adang jong aum nalai tina ahin, hiche na click ngai le, hiche ho na mouse a kha words lim um ding ahin, hitia na paste ahile, hiche langa chu adang jong hung um kit ding ahi na. Hung um kit ding ahi. Hiche chu ahin, tua hi ga suneo kit nu hitin, aban le, tuni i topic u ga lut taute. Hiche lai hi ga ve leu hen, akikah sausau in na. Akikahna ho khu ga subit ta diu hitin. Hiche na dinga chu, hiche lai ga cheu tin. Hiche lai i subit diu ahi. Hiche lai ga subit nu hitin. Akijop mat theina dinga chu iga bol u hin na, nangho het thei dinga. Nangin na type phat le abon a kimat na vet ta. Enter na meh ahile chun next line a che ding ahin, ahilou ahile chun na type char char ahile hitia hi abon a kimat soh kei ding ahi. Tuni example a i ga sei thei, i het theina ding uva chu ka ga bol hin tin. Chulai ho i ga sumat u hitin, kahna ho hi. Kahna ho i sumat tai di diu ahi na. Hiche ho a poimo, itiham khat na magazine ho vel nan type ma, na thusim ho nan type ma ahilou ahile news sem nahi a, editor nahi ahile chun hiche ho hi a poimo ahi na. Hijeh a chu hiche tuni a hi i sei u ahin, hoitah in ana veu in lang, akhen khat chun, video hi forward na bol bol jiuvin, aban teng le na hethem ji pouvin, hiche chu bol talouvin, hoitah in abul a pat na hi, achaichan a hi, eipao a kisei jeh a chu, ana ve jing le chun, nang dinga phatchomna hung hi ding ahi ti chu i ga sei u hin tin, tua hi ve le chun anoi langa asan i ti pen u, aban jong a um nalai i ti pen u, hilai a asan khat um chu um talou chu na. Hiche chu um talou chu. Ijeh inem i ti ahile hiche box sunga hi abon a aket ta chu. Abon a aket jeh a chu hiche hi, hitia hi, anoi langa asan pa chu mang ahi tan. Ahinla hiche i vet na ahile, a words hi aneo behseh e i ti uva ahile, hitia hi i suhlet thei u hi na. Hitia hi ga sulen u hitin, 14 pe u hitin, 14 i pe uva ahile, hiche anoi langa hung khu, aval um nalai ahi. Ahile 13 pe leu hen, hal i khat behseh jeh a chu 14 ga pe u tin akhoh poi, hal khat val chu val tante. Tua hi, ipi bol diu tam ti ahile, akigol dan hi ve le chun, ajet lang hi, bitchetna, avei lang hi bitchetna, achaina lang, ijet lang pau hi, hal khat khat, akikah dan kibang talou chu na. Hiche khu itiham khat na nangin, ajet lang jong, avei lang jong kibang ding, nati ahile, hiche lai a paragraph, hiche paragraph kiti pen hi, option aum in, hiche pen hi, meh le chun, hiche vai thil tampi aum in, hiche vai ajet lang jong, avei lang jong, kibang ding nati ahile, hiche pa hi na meh ding ahi. Na meh teng le, ama le ama hung kisai jing ta vet ta, alai ho jong chu, akikah dan chu, ama le ama hung kisai jing ding, auto a hung kisai jing ding ahi tan, hung kisai jing teng le ve le chun tua hi, ijet lang u jong kibang ta, ivei lang u jong kibang ta na. Ahivang a chu a words hi, hal khat, ana suneo u hite, i het theina ding uvin. Hiche pa hi. Hitin bol u hitin. Hitin bol u hite kati na chu, hiche achaina pa khu ve le chun tua hi, achaina hi lai a kichai a, hilang hi hal khat ga nem suh chu anoi lang i vet na ahile na. Hilang pa a hi hung val doh ahin, ahinla hiche paragraph ma na che a, hitia hi, hiche pa hi na meh ahile, ajet lang, avei lang kibang a, anoi a, aval pa jong hi, alai a um ta chu. Hiche chu akikhelna ahin, itiham khat na ajet lang a um ding na dei ahile, hiche pa hi na meh ding ahi na. Avei lang a um ding na dei ahile, hiche pa hi. Ahilou ahile, ajet lang bou kitoh hen lang, avei lang kitoh lou ding nati ahile, hiche pa hi na meh kit ding ahi. Na le, hiche khu ahin. Ahilou ahile, ajet avei a kibang chetna a kikah hen o, kikah le kikah ta hen, hiche achaina pa jong alai a um hen nati ahile, hiche pa hi na meh kit ding ahi. Na meh teng le hiche lang jong, vang silsel a um a, hilang jong vang silsel a um kit ta na. Akhuti lou ahile, kibang chetna um ding nati le, hiche meh le chun, achaina pa jong hi, a words alhom jeh a chu, a words lhom jong le, hung kikah intin ahivang a chu line khat na um jeng ding ahi. Hiche chu hiche lai a option hal khat i ga sei thei u hintin. Itiham khat na nangin hiche lai hi akinai behseh e nati ahile, hiche va option pa hi na. Hitin meh le chun, hiche khu na mu a, a line a pat a hal khat kikhin ta chu. Achung lang pa jong na dei ahile, na khin thei, avei lang pa jong na dei ahile, na khin thei, ajet lang pa jong na dei ahile, hitia hi na khin thei hi na. Nangma dei dan dan a na khin thei ahi. Hiche chu, hiche option adang jong a um in, nangin na try le le thei ahi na. Hiche chan chu ga sei u hitin, aban le tua hi, hiche a paragraph ma khen ding. Hiche lai a hi hal khat kikah hen lang, hiche lai a hal khat kikah hen lang, alai a jong hi line khat che hen o nati ahile chun, Hiche lai option a na che ding. Option a na che jou teng le, type ma na che ding. Type ma na che jou teng le hiche vai area type na, area type option kiti pa chu na meh ding ahi. Jan hi a hung chu hiche pa hi ina sei tauvin. Hiche va kona hi tua hi nangin avai a kikhen ding nati ahile hiche pa hi na meh ding ahi. Hiche pa hi na meh ahile two na, ni ga koi u hitin, aban le hiche lai preview meh le chun vetang mun ni a kikhen ta. Mun thum a kikhen ding na dei ahile hiche na meh ding. Mun li nati le li na koi ding ahi. Aban le hita alai a kikhen ding nati ahile hiche lang pa hi. Hiche pa hi na meh kit ding ahi. Tua khu ve le chun a group cha na. A group cha a kikhen gam ta chu. Aban le hiche a space dan khu na dei ahile in jou a option amasa pa a chun na che a, hiche va kona hung chun na khen be kit thei ahi. Na, ahinla tua, tunia i sei nom chu hiche page khat hi hen lang alai bou a kikhen hen nati ahile. Hiche one a na koi ding ahi. One a koi in lang, hile chun alai bou a kikhen a tua hi, hita side side na um ta chu na. Hiche teng chu le pha na sa ahile, okay meh ta. Okay na meh tai tiu te. Hita hi na meh uva ahile, tua hi alai a hi, in jou a i sei ma bang uva text khat in koi diu ahi. Hiche na dinga chu hiche lai a hi thil khat ga type ma hitin, capital a R ga type ma hitin, hiche R khu aneo jeh a chu akimu thei poi. Na, aneo jeh a chu kimu thei poi, a size na khel nom ahile chu ana khel ding ahi, 200 ga tiu te. 200 koi u hitin, a fonts i khel diu ahi. A fonts khel dan jong hi jan ha chu i sei tauvin. Chu nangin na dei dan dan a na khel thei ahi. Tua hi fonts a i khel teng u le hita hi um ding ahin, a color ga khel u hitin, a sana. A sana ga khel u hitin, hile hen, hita hi len ahi tan, hiche alai tah a koi ding, hiche a words ho khu tua i ve le chun a del pha chu na. A words ho khu akimu lou um ta chu. Ahinla nangin hiche news hi a hiche alai a na paste ding, a words ho khun atoh kha lou ding nati ahile, amasapen a chu hiche pa hi na select ding. Na select jou teng le, hiche pa hi nangin i khat na type ma na che ding, type ma na che jou teng le, hiche va hi create outline. Hiche pa hi na meh ding ahi. Na meh teng le vetang a option jat chom hiche lai hung boh sau sau ta na. Hita khu um teng le, tua hi object a na che ding, object a na che jou teng le text wrap. Hiche va hi make na meh ding ahi. Make na meh teng le ve le chun, hiche khu kikah ta vet ta. Na le, kikah gam ta chu, a letter pa toh kha ta lou chu na. Hiche chu text iti outline a ki convert ham ti dan i ga sei u hin tin na. Hiche text chu outline a na convert phot ding, na convert jou teng le, create na bol phot ding, na bol jou teng le, hiche chu effect ding ahi in, ahinla hiche chu outline a na create lou ahile chun hiche jong hi letter ahi jeh a chu, hiche hi kikhin lou ding ahi ti chu i ga sei thei u hin tin. Itiham khat na hiche a space khu, akinai behseh ahilou le, akigamlha e nati a, na khel nom ahile, hiche va hi na che ding, aban le hiche va hi text wrap option a na che ding, hiche va kona na khel thei. Tua hi khu 10 point a um ahi in, na nop ahile hiche na suh nai thei ahi. Hiche lai preview bol leu hen, i het thei diu ahi in, hiche khu hung kinai ta chu na le, 3 point bou a kikhit ta chu. Itiham khat na kikah jep ding nati ahile, hiche lai a na peh beh ahile, hiche lai hung kikhin kah kit ding ahi. Hethem uva? 6 point, 7 point a ga koi u tin, aban le pha na sah teng le okay. Na le, hiche okay bol ta u chu. Aban le tua hi, itiham khat na lim ho vel na koi nom ahile, in jou a i sei ma bang uvin. In jou a i sei ma bang uvin, hiche lim hi, hiche tobang a na koi nom ahile, hiche lim hi a background suhmang dan chu Photoshop ma hung na suhmang thei ahi in, ahinla hiche Illustrator mangcha hung na suhmang thei ahi. Hiche chu jing le in sei diu ahi in, hiche a lim hi ga copy jeng u hitin, ajeh chu, hiche kibol kit hen lang le phat sotpi hung lut ding ahi jeh a chu, hiche chu ga bol dau tin, hiche lai paste ga bol u hite. Na le, paste bol leu hen, hiche khu kikah jeng chu. Ajeh chu hiche ijakai hiche lai a option a chu, ana ki apply sa ahi jeh a chu, hita khu um ahi in, na apply lou a nangin na koi til ahi ahile chun, hita hi hung um ding ahi na. Hiche tobang a khu a lim chu um ding, Vele chun tua hi, a letter ho khu a dal chu na, a huh intin, anung lang kimu thei lou chu. Na het kit ding khat chu khat ga sei leu hen, hiche a letter pa hi anunga na koi ngai, send back na bol ngai hi. Tua hi hiche pa hi send back kibol hen lang le, a milim pa hi send back kibol hen lang hile, tua hi a letter ho khun, hiche lim hi a li chu na. A li a hiche hi itiham khat na nangin text wrap bol bol le chun hithei lou ding ahi, chulai a na che ding. Make bol le chun hithei lou chu na le, a option ipi tau chu, ahivanga hithei lou chu. Ipi jeh ham tile hiche khu anung langa a um jeh a chu, hichen, text ho chun, imacha a sukha poi ti a chu, hiche hi, kikhin lou ahiuvin. Ahinla hiche pa hi nangin arrange a khu bol in lang bring front ga ti le chun. Amasanga hin podoh le chun, a text ho khu a li ding phat na chu text ho chu kikhin gam u ta chu. Na le, hiche khu ahin nangin a option khu itiham khat na kinai jep ding na dei ahile, hiche va kona na che a, hiche option na meh a, preview na meh ding ahi na. Preview na meh lou va ahile chun a kikhel na mu lou ding ahi. Okay na meh toh kah a chu, okay khu na meh toh kah a chu hiche, a kikhel, ichan a kikah ham, ichan a kinai ham ti ho chun, a pet pet na na mu lou ding ahin, hijeh a chu preview na meh ding, aban le hiche lai na meh ding ahi. Hiche khu. Na le, hita khu nangin na dei dan dan a point ijat na kikah ding na dei ham, hiche dungjui a chu nangin na khel thei ahi. Six a ga koi tin, six a na koi jou a, pha na sa ahile, okay. Tua hi vele chun, hiche na dei na na khin thei ta chu. Khin le le ong le chun, na khin khin na a chu a word ho jong kikhin jeng ding ahi. Na hetthem uva? Na hetthem diu ka tahsan in, hiti chun, text, iti kisem a ahilou le news ho vel, magazine ho vel i sem teng le iti lim ho kipost a, lim ho toh kitah a, a words tong kha lou beh a, hita hi design kibol ham ti chu, bailam tah a ga bol theina ding. Tunia Kuki channel a i ga jil thei u hin tin, itiham khat na na hetthem lou a um ahile, ahi ahile, comment a nahin kidoh thei u ahin, hiche video noiya comment box a um in, hiche va kona chu nahin kidoh thei u. Ahilou va ahile, nangin hiche Illustrator mangcha a hi, ipi ham khat na bol nom, logo na sem nom ham, banner na sem nom ham, hiche chu a um a nangma idea a kona na bol thei lou khat, nan kidoh nom a um a jong le comment box a chu nan kidoh thei u hin, hiche na question dungjui uva chu, hung kisem ding ahi in na, hung kisem ding ahi in, hiche Kuki channel hi pha na sa ahile, nangin jong subscribe ana bol in lang, subscribe chu na bol a, a subscribe button chu na meh teng le, a koma chu ga ve phei kit le chun bell icon khat um ve ta. Bell icon pen chu ga meh kit in lang hile chun notification na hung cheng le nangin na mu ding ahi in, hiche Kuki channel a kona video thah a hung e, hung kitin tin, hiche va kona chu a ban ban cha a na vetna, na kijil to thei ahin, hoi na sa ahile like jong ana bol ji in, like na bol uva ahile, ei jong kithanom a, a vel vel a, adang jong a thah thah jong hung kisem nom ahi in, ahinla nanghon na thanop lou uva, nanghon phatchomna jong ka nei chom hi na ti uva ahile chun, i bol lou jong um lou ahi, ti chu i ga sei thei u hin tin, tunia Kuki channel a i ga jil thei u hiche chan chu hin tin, na loi na pai dinga pha na sa a jong le share jong na bol thei, na kihil son thei u ahi in, hiche chu tunia i ga kitep thei nau hin tin, jing teng le iti Illustrator a kona background remove bol ding ham ti chu i hin sei kit diu ahi jeh a chu, na kigong kit u hitin, a bana ding jong hi hoitah in ana ve kit u hite ti chu ka hin sei nom ahi e, ka kipah e.